Kondisaun ekonomia ema ida-idak nian la hanesan, tuir dalan moris ne'ebé família ida-idak hasoru, hanesan labarik balun ho idade sei ki'ik, obrigadu tenke lakon sira-nia direitu ba edukasaun, halimar, no tenke husik família ho moris fatin, hodi buka moris iha fatin seluk. Atu hatene kle'an kona-ba asuntu ne'e, GMN prepara ona pakote informasaun ida kona-ba asuntu ne'e. Tuirmai, ita akompaña hamutuk. Lisensa. Imi di'ak ka lae? Di'ak. Okto halo hela saida? Pentolan. Atu bá fa'an ka? Bá fa'an. Oinsá Okto nia sentimentu wainhira tenke fa'an pentolan? Tenke ha'u, ya, mai la di'ak eskola, ha'u-nia inan-aman de'it la todan. Taun ha'u sai, ha'u mai la di'ak. Ha'u-nia amá-apá sira servisu to'os de'it. Agora, ha'u-nia amá sira, ita husu osan, ita hola lapizeira osan laiha. Taun ha'u hanoin la di'ak, tanba ha'u mós triste, ha'u kontente, ha'u mai to'o ne'e kontente loos, ha'u fa'an pentolan ha'u hetan osan. Agora ha'u ajuda fali ha'u-nia amá sira, ha'u-nia apá, ha'u-nia alin seluk. Ho idade ne'ebé ki'ik hanesan ne'e, tuir loloos tenke aproveita tempu barak hodi estuda no halimar. Maibé realidade hatudu katak, iha rai ukun rasik an ne'e, sei iha labarik balun nunka e nunka goza sira-nia direitu nu'udar labarik. Labarik hirak ne'e nu'udar labarik balun de'it husi labarik barak seluk ne'ebé obrigadu tenke hala'o servisu, hodi sakrifika sira-nia tempu ba estuda no halimar ninian iha rai liberdade ida-ne'e. Iha nasaun hotu-hotu, partikularmente labarik sira vulneravel iha sosiedade. Timor-Leste iha populasaun ho joven barak liu, metade husi nia populasaun hotu ho idade ki'ik liu tinan 18. Dili nu'udar sidade boot liu munisípiu sira seluk, no sai hanesan kapitál ba nasaun Timor-Leste, no mós nu'udar sentru roda ekonomia ba povu rai ida-ne'e hodi hadi'a nia moris. Timoroan pursentu 70 depende ba produsaun agrikultura, no agrikultura nu'udar meius subsisténsia primária ba povu Timor-Leste. Dili hanesan sentru ba ekonomia rai ida-ne'e, halo ema wa'in, klosan, ferik, katuas, inklui labarik ki'ikoan husi munisípiu 12, inklui RAEOA, mai konsentra iha Dili hodi buka servisu, hanesan ita akompaña iha ita-nia moris loroloron, ita-nia alin ki'ikoan sira husi Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, barak mai buka moris iha Dili. Tan de'it atu ajuda ekonomia familiár ho idade ne'ebé sei ki'ik, Octaviano Ena ho nia kolega balun tenke lakon sira-nia eskola, husik sira-nia família no moris fatin, hodi mai buka moris iha Dili. Iha Dili, Octaviano Ena ho nia kolega sira halo negósiu ki'ik, hanesan fa'an manu-tolun da'an, pentolan, sabraka no pulsa, hodi sustenta nesesidade família nian. Iha artigu 18 Konstituisaun RDTL hateten, labarik sira iha direitu ba protesaun espesiál husi família, komunidade no mós Estadu, liuliu hasoru hahalok hotu hanesan la tau matan, diskriminasaun, violénsia, presaun no abuzu seksuál ho esplorasaun. Aliña daruak iha artigu ne'e mós subliña, labarik sira iha direitu ba buat hotu ne'ebé mundu rekoñese. Dala barak ita rona ita-nia polítika na'in sira hateten katak, labarik mak futuru ba nasaun. Maibé, realidade, la iha atensaun ba labarik sira atu hetan futuru ne'ebé di'ak. kolega mak lori mai. Lae, ami la eskola hotu. Ne'e, na'in-rua sira sai, ha'u mesak eskola, ne'e haruka bá buka osan. Depois, ó eskola fali, ami na'in-rua servisu. Iha Oekusi. Kedua. Na'in-lima. Na'in-haat eskola, ha'u ida mak la eskola de'it. Hela ho ema, sai jam 12, hotu jam 4. Ha'u-nia amá mate hotu, mate. Ha'u eskola to'o SMP kelas 1, ha'u sai ona. Osan laiha, ha'u sai mai buka osan. Eskola 2019, tamat tiha ha'u mai iha Dili. Entaun ne'e, ha'u-nia rian fó osan 5 dolar, hola manu-tolu. Hola tiha manu-tolu fa'an apá-amá sira agrikultór. Ajuda ha'u-nia alin sira eskola. Ha'u-nia apá mate. Mate ha'u la hatene, ha'u sei ki'ik. Ha'u-nia mãe ne'e. Maski hasoru dezafius oin-oin, maibé Octaviano Ena sei iha esperansa atu kontinua nia eskola. Hakarak eskola, sai buka tiha osan, mai eskola fali. Janeiru, to'o Janeiru ha'u eskola fali. Dadeer, ha'u bá eskola, sai eskola mak fa'an. Tamat SD kelas 6, atu kontinua mas osan laiha, osan laiha mak, mai iha Dili mak, buka osan mak, tinan mai eskola fali. Ha'u deside bá buka rasik. Rai ba tinan ida-ne'e atu eskola fali, tama SMP kelas 1. Vendedór antigu husi Oekusi, Domingos Kim triste, ho nune'e nia husu ba inan-aman sira atu servisu hamutuk ho autoridade lokál no governu sira, hodi bele haree problema ida-ne'e. Governu karik iha hanoin ruma atu fó sira atu kontinua eskola, entaun governu planu oinsá para dada sira bá fali sira-nia inan-aman. Depois planu saida mak fó ba nia inan-aman ne'e, hodi sira-nia kontinua sira-nia estudu ne'e. Sujestaun ba ami-nia prezidente RAEOA ne'e, nia promete ba ami labarik ki'ikoan sira atu hodi kontinua sira-nia estudu, maibé la iha. Depois nega fali liafuan ida be uluk promete ne'e. Dehan ami la'ós Oekusi oan, ami husi rai liur ne'e mak tama mai hodi fa'an pentolan, fa'an manu-tolu. Mas na realidade be ami Oekusi mak fa'an. Iha fatin hanesan, Domingos Kim mós preokupa ho kondisaun traballu infantíl sira ne'ebé tama iha situasaun ameasadu. Ne'ebé sira mai ne'e ne'e hodi ajuda inan-aman. Sira-nia tinan ne'e ne'e maioria ita tuur hanoin, ami hanoin barbarak loos ne'e ne'e. Tanba dala ruma ami bá hola na'an ho tuku 2, dala ruma ema baku ami iha dalan, fa'an mós ema baku ami. Mas pasiénsia nafatin, la'o nafatin tanba nesesidade uma laran nian ne'e. Hatán ba preokupasaun husi vendedór antigu Domingos Kim, ne'ebé preokupa ho kondisaun traballadór infantíl sira, Prezidente Komisaun Nasionál Traballu Infantíl, Aniceto Leto Soru hateten, daudaun ne'e, Komisaun Nasionál Traballu Infantíl planu atu kria lei ida hodi rejista atividade ne'ebé bandu labarik sira atu hala'o. Bazeia ba rezultadu peskizas ne'e, hanesan ohin ita-boot ko'alia katak razaun labarik sira envolve iha servisus perigozu sira-ne'e tanba razaun família, ekonómiku família. 58% kedas. Dadus hatudu katak maioria ita-nia populasaun Timor ne'e ekonomikamente ne'e fraku. Entaun obriga ita-nia oan sira, família sira ne'ebé vulneravel nia oan sira atu halo servisu i hodi sustenta sira-nia família. Liuliu hanesan ita-boot sira hanesan hatete dehan Oekusi oan sira iha Timor, iha mai iha Dili, fa'an manu-tolun, fa'an pentolan. Ne'e realidade ne'ebé mak ami haree katak loos duni sira-nia família ne'e kbiit la iha. Entaun, ami tenke servisu hamutuk ho ministériu ne'ebé mak haree liu ba asisténsia sosiál. liuliu Ministériu Solidariedade Sosiál, atu fó asisténsia sosiál, tau prioridade liu ba família sira ne'ebé vulneravel. Ida-ne'e maka ami hanoin atu, depois de planu, ami kria mekanizmu de traballu ida ne'ebé maka rigorozu, hodi halo monitorizasaun ba implementasaun planu sira-ne'e. Haree ba realidade ne'ebé iha, membru Parlamentu Nasionál, Deputadu Abel Pires, iha plenária ne'ebé hala'o iha loron 26 fulan Setembru tinan ne'e katak, konsidera governu seidauk sériu fó atensaun ba labarik ki'ik sira, tanba ne'e labarik ki'ik sira sei fa'an sasán iha fatin-fatin. Deputadu PLP ne'e observa, iha tempu ikus ne'e, labarik barak hulan sasán hodi fa'an iha fatin hotu, hanesan iha merkadu, estrada protokolu, no mós iha edifísiu órgaun soberanu nia oin. Ka señór ministru favór ida, ha'u haree fenómenu foun, ita-nia oan sira tinan tolu haat ne'e, agora fa'an sasán iha fali lampu merah. Ne'e hatudu saida? Ne'e hatudu katak Estadu la halo protesaun ba sira. Sira tuir loloos ne'e iha eskola ka iha uma estuda, prepara an para atu dezenvolve rai ida-ne'e aban-bainrua, la'ós ba fali fa'an sasán iha hanesan iha estrada. Haree ba preokupasaun husi parte kompetente sira, família ne'ebé konsidera katak governu seidauk sériu fó atensaun ba labarik ki'ik sira, General Manager AFELA, Olinda Cardoso esplika, daudaun ne'e AFELA ho governu prepara ona lei ne'ebé fó protesaun ba labarik sira. AFELA hamutuk ho governu prepara hela esbosu lei ida, lei protesaun ba labarik. Governu halo ona esforsu maka'as atu dezenvolve lei sira. Entaun, lei ida maka kona-ba lei protesaun ba labarik. Organizasaun sosiedade sivíl hanesan AFELA, GCMP, no Fokupers, Fundasaun Alola no organizasaun sira seluk ne'ebé labele temi, sira hamutuk atu ajuda governu hodi dezenvolve no prepara esbosu lei ida, ba lei protesaun ba labarik. Hanesan ita hotu-hotu hatene, labarik nia direitu maka sira atu livre husi violénsia, no sira iha direitu atu halimar. Nune'e mós Diretora Ezekutiva GSMP, Ana Paula Marçal haktuir, durante ne'e, governu iha planu hodi kria lei atu proteje ki'ikoan sira, maibé atu proteje ki'ikoan sira husi atividade traballu infantíl ne'e presiza kolaborasaun entre inan-aman, komunidade no Estadu, hodi identifika nesesidade importante ba labarik sira. Labarik iha direitu protesaun husi ne'ebé de'it, husi família, komunidade no Estadu. Ne'e signifika katak parte tolu ne'e tenke kolabora hamutuk atu fó protesaun ba sira, ba saida de'it, ba saida. Bainhira la hetan atensaun, hanesan la tau matan, violénsia, diskriminasaun, buat sira-ne'e hotu parte tolu ne'e iha devér ida atu proteje sira. Família ya, ita nu'udar família devér primeiru ba atu haree ita-nia oan sira. No mós Estadu, Estadu mak saida? Estadu mak nia maka hanesan órgaun, ita-nia Estadu povu, husi povu, nia tenke mós kria, ema dehan hanesan ita-nia Konstituisaun iha ona, mas kria tan hanesan lei oan, lei espesífiku ida, para atu haree espesífiku ba saida mak labarik sira-ne'e presiza. Nu'udar labarik, ida, oan, labarik ki'ik ne'e saida mak sira presiza atu ezerse, presiza iha sira-nia moris ne'e saida. Atu proteje labarik ho foin-sa'e sira iha Timor-Leste husi perigu, Komisaun F Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru diskute hela lei protesaun ba labarik. Projetu lei protesaun ba labarik iha artigu 106 aprovadu iha faze jeneralidade ho votus a favór 54, abstensaun ida no kontra zero. Tuir dadus husi Komisaun Nasionál Direitu Labarik iha tinan 2020, númeru labarik sira ne'ebé kontinua fa'an sasán iha dalan hamutuk 300 resin. Aleinde dadus husi Komisaun Nasionál Direitu Labarik, dadus husi National Child Labour Survey 2016, ne'ebé hala'o husi SEFOPE, Ministériu Finansas, Diresaun Nasionál Estatístika Timor-Leste no International Labour Organization, rejista labarik 52.000 resin, ne'ebé hala'o servisu husi númeru refere, 43.000, hili dalan lakohi eskola no servisu loos de'it. Moris ida-ne'e difisil, bainhira ekonomia uma laran la apoiu. Okto, Jeffrey, John no Alino reprezenta ona Oekusi oan lubuk ida ne'ebé tenke harahun ruin no hatudu kosar-been iha kapitál nasaun RDTL, Dili. Ho situasaun ne'ebé sira hasoru, nu'udar hahusuk ida ba makaer rota ukun rai ida-ne'e. Tenke haraik matan ba asuntu traballu infantíl. Ekipa kobertura, GMN.